Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mulungu Atate amphamvu zonse, tipaseni nzeru ife ana anu zomvetsa zochitika za moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Timakumana ndi zokhoma, mavuto osiyanasiyana, ena amatikhumudwitsa, ena amatilimbikitsa. Tikupemphani kuti pamene takumana ndi zokhoma zangati zimenezi, kuzera mwa Mzimu wanu Woyera, tizindikire ubwino wanu komanso kupezeka kwanu kuti ndi mbali imodzi yofuna kuti tikhazikike pa Chikhristu chathu, popeza zonse zimene timakumana nazo zimachokera kwa inu. Mutitsogolere tsiku la lero pa 15 December, Lachinayi, pamene tikumvanso mawu anu, ndipo tikhale anthu okhazikika ndi ofalitsa mawuwa kwa ena onse amene akumana ndi mavuto osiyanasiyana, kuti nawonso alimbikitsidwe pa mavuto awo. Mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mawu oyamba akuchokera m'buku la mprofeti Yesaya. Yesaya mutu 54 ndime ya 1 kulekeza 10. Mawu a mthenga wabwino akuchokera mu Uthenga Wabwino wa Luka Woyera. Luka mutu 7 ndime ya 24 kulekeza 30. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Stephen Lekucha kuchokera ku St Ignatius Parish, Malawi Police Service Headquarters, Area 30 mu Archdiocese ya Lilongwe. Ambuye akhale nanu. Mthenga wabwino monga adalembera Luka Woyera. Mutu 7 kuyambira ndime ya 24 kulekeza 30. Amithenga a Yohane aja atachoka, Yesu adayamba kufunsa makamu a anthu aja za Yohane kuti, Kodi m'mene mudapita ku chipululu, mudati mudakaona chiyani? Bango logwedezeka ndi mphepo kodi? Nanga mudati mukaona chiyani? Munthu wovala zofewa kodi? Iyayi. Anthu ovala zakaso ndi okonda madyerero amakhala m'nyumba za mafumu. Tanenanitu, mudati mudakaona chiyani? Mneneri kodi? Zoonadi, ndipo ndikunenetsa kuti mudakaona woposa mneneri. Ameneyu ndiye uja Malembo akunena zakeyu kuti, Nayutu nthumwi yanga ndikuituma m'tsogolo mwako, kuti ikakonzekeretu njira yodzadzeramo iwe. Ndithu ndikunenetsa kuti mwa anthu onse amene anabadwa pansi pano, palibe ndi mmodzi yemwe woposa Yohane, komanso ngakhale amene ali wamng'ono mu Ufumu wa Mulungu amampambana. Anthu onse ndi okhometsa msonkho omwe adamva mau a Yohane, ndipo pakubatizidwa ndi Yohaneyo adavomereza kuti Mulungu ngwolungama. Koma Afarisi ndi akatswiri a Malamulo pakukana kubatizidwa ndi iye, adakana okha zimene Mulungu adafuna kuwachitira. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Lachinayi pa 15 December 2022 ndi tsiku linanso limene Mulungu watipatsa kuti mwa payekha payekha tisinkhe, tilingalire za moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Kuchokera m'mawu athu oyamba, mneneri Yesaya akuwalimbikitsa mtima ana a Israele amene adakhumudwa ali ku chipululu, kuganiza kuti Mulungu waataya, Mulungu waasiya, Mulungu sakuwalabadira. Ndipo ena mwa iwo adayamba kuchita moyo wosemphana ndi zimene Mulungu akufuna chifukwa adatayiratu chikhulupiriro mwa Ambuye Mulungu. Ndipo Yesaya akubwera kuwalimbitsa mtima kunena kuti iwowo asataye mtima ndipo asakhale ndi mantha ndipo asakhale ochita manyazi kuti ndi ana a Mulungu, koma nthawi ina iliyonse akhale anthu achikhulupiriro achiyembekezo chifukwa Mulungu amakhala ndi ana ake nthawi zonse. Choncho tisataye mtima chifukwa cha mavuto amene tikukumana nawo. Tisataye mtima chifukwa cha zokhoma zimene tikukumana nazo. Mu nkhondo imene tikumenyana nayo tsiku lina lililonse, sitili tokha, Mulungu ali nafe. Nthawi zina timakhala tikupempha zinthu zabwino, koma kuti tikumane ndi zinthu zabwino zimenezozo, Mulungu adzafuna kuti tikumane ndi zina zake zimene zoti, zoti zitithandizire kunena kuti kuti tipeze zabwino, tikuyenera kuti tikumane ndi zakuti zakuti zotithandiza kuti zabwino zija tikakumana nazo, tizindikire njira yabwino yozitetezera zabwino zimene zija. Chifukwa Mulungu amadziwa zimene akuchita ndipo akudziwa ifeyo kuti moyo wathu ndi wa mtundu wotani. Ndipo Mulunguyo amafuna kuti kumapeto kwa zonse ifeyo tikazindikira, tikamvetsesana ndi Mulunguyo, tikhazikike mwa iye ndi kuchita zimene Mulunguyo akufuna nthawi ina iliyonse. Mulungu analolera dala ana a Israeli kupita ku chipululu kuti kumeneko akazindikire ubwino komanso chikondi cha Ambuye Mulungu, chifukwa kwa iwo amene anazindikira anasinthika, anatembenuka kwambiri ndipo anakhazikika mwa Mulungu, chifukwa anadziwa kuti Mulungu ndi wamphamvu zonse, Mulungu amatha kupanga china chilichonse. Nthawi zina ifenso timatayirira, timapezeka kunena kuti tayamba kuchita zimene Mulungu akufuna, chikhristu chathu tayamba kuchiyendesa bwinobwino, kutumikira Mulungu tayamba kutumikira bwinobwino, kaya kupezeka ku mpingo, ku chechi, ku magulu osiyanasiyana a Mulungu tayamba kupezeka bwinobwino, koma zina zake zikayamba kutikomera, makamaka za dziko lino lapansi, timayamba kutayirira. Timaganiza ngati china chilichonse chimene chikuchitikacho chikuchitika chifukwa cha mphamvu yathu, chikuchitika chifukwa chonena kuti ifeyo tikupanga zosiyanasiyana zimene zikupangitsa zinthu zija zibwere. Timalakwisa. Lero Mulungu akutiuza kunena kuti pamene wayamba kutionesa zinthu zina zabwino, ifeyo tisatengeke ndi zabwino zimene Mulungu ayamba kutionesa zija, tikumbukire kuti zonsezi zikuchitika chifukwa cha mphamvu ya Ambuye Mulungu. Chifukwa cha ichi tikuyenerabe kukhala anthu ogwada pansi, kuthokoza, kuyamika kuti popanda Mulungu sibwenzi zonsezi ifeyo tikuziona, popanda Mulungu sibwenzi zonsezi ifeyo tikukumana nazo. Adakhala pansi nzathu kupempha banja tsiku lina lilonse, kupita ku tchalitchi kukapemphera, ndipo Mulungu adamva pemphero lake, banja linabwera. Banja zaka 2 3, munthu uja kusiya kupemphera. Mulungu tiziti watani? Sanachite bwino. Anakhala pansi nzathu kulemba makalata a ntchito, kupemphera kunena kuti Mulungu alandire kalata yakeyo, ayidalitse kalata yakeyo, kunena kuti ntchito ayiyambe. Mulungu anamudalitsa, kalata yake ija inavomerezedwa, ntchito anayamba. Munthu uja anasiya kupemphera. Tinene chani zokhuzana ndi Mulungu? Anakhala pansi anthu kupemphera ngati banja kunena kuti adalitsidwe, zinthu zina zake zimene zikumavuta m'banjamo zikhale mbiri yakale, akhale ndi zinthu zonse zofunikira, zomakapemphapempha kwa aneba zimenezo zichepe. Mulungu anawadalitsa mu zinthu zosiyanasiyana mu bizinesi yawo, kunena kuti zinthu zija akhale nazo, zinthu zija anakhala nazo. Anasiya kupemphera ngati banja, anasiya kupemphera kupita limodzi ku tchalitchi, anasiya kupemphera ndikuyamba kupanga zosiyanasiyana. Tinganene chani za Mulungu? Analakwisa? Nthawi zina ifeyo timakhala anthu amene sitikuyamikira, sitikuyamika kapena kuthokoza pa zimene Mulungu akutichitira. Timaganiza ngati zimene tayamba kukumana nazo tsiku la lero zikuchitika chifukwa cha mphamvu yathu. Timayiwalira kuti pena pake titakhala pansi ndikudandaula tinatchula dzina la Mulungu, titakhala pansi ndikudandaula tinapempha kwa Ambuye Mulungu, titakhala pansi ndikudandaula tinakagwada kwa ansembe, asisteri, mutithandizeko mapemphero ndikumana ndi mavuto akuti akuti. Lero zonse zija timapeza kuti tayiwalira, tikuyamba kupanga zinthu zathu zosemphana ndi kufuna kwa Ambuye Mulungu. Tikukumbutsidwa mu nyengo ya Adventi tsiku la lero pa 15 December lachinayi kunena kuti Mulungu salakwisa, Mulungu amatipasa zinthu zitithandizire kuti chikhristu chathu chipite patsogolo, kuti tizamise moyo wathu wauzimu mwa iye. Satipasa zinthu, sationesera zaulere zosiyanasiyana kuti kumapeto kwa zonse timutaye Mulungu, ife ndikukhazika pangati zangati zimenezozo. Tisalakwise dzina la Mulungu ponena kuti mwina Mulunguyo eti walakwisa kutipasa zinthu zangati zimenezi. Mulungu salakwisa, akupangira dala zonsezi ndi cholinga chonena kuti kumapeto kwa zonse ife tipitirizebe kuyamika dzina la Mulungu. Ndipo kwa ifeyo amene nthawi zina timapeza kuti tatayirira chifukwa cha zimene Mulungu atipasa, lerolo tikukumbutsidwa kubwereranso kwa iye ndikumachita zimene Mulunguyo akufuna. Nchifukwa yake ngati tikukumana ndi mavuto osiyanasiyana, sikuti ife tikhale anthu otaya mtima. Tikumbukire kunena kuti m'mavuto mmene momo tikayang'ana ndi maso achikhulupiriro, tikapempherera zimene tikukumana nazozo, Mulungu ationetsa njira yonena kuti njira yake ndi yakuti yakuti. Ndipo zimene takumana nazo tsiku la lero, mavuto amene tikukumana nawo tsiku la lero, mmawa azakhala mayankho kwa anthu ena amene atazakumananso ndi mavuto angati amenewo. Ife pamene tizawauza kunena kuti ine nditakumana ndi zotere ndidapemphera kwa Ambuye Mulungu, napemphera kwa St Jude, napemphera kwa mtima woyerayera wa Ambuye Yesu, napemphera kwa mtima wa Mariya osayipa konse, napemphera kwa Stefano woyera, ndipo mapeto ake nditapemphera novena yanga timene zinali zakuti zakuti. Inunso pangani chimodzimodzi, chifukwa Mulungu zina zake amazilolera kuti zichitike pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku ndi cholinga chonena kuti ife tiphunzirepo kanthu, komanso tidzawathandize anthu ena akazakumana ndi zangati zomwezo mtsogolo muno. Monga momwe tamvera muthenga wathu wabwino tsiku la lero, Mulungu akufuna tikhale anthu ochita zimene iyeyo akufuna nthawi ina iliyonse, tikwaniritse zolinga zake, tione kuti anthu akupanga zotani zimene Mulungu akufuna, ndipo ife tiathandizire achite zinthu zokoposa. Afarisi, akatswiri a malamulo, Ankatsutsana ndi Yesu Khristu, ankalimbana ndi Yohane Mbatizi, ndipo Yohane Mbatizi anakakamira pa choona, Yesu Khristu anakakamira pa choona, sanalimbane nawo, anachita zimene Mulungu akufuna. Ifeyonso anthu amene akulimbana nafe pamoyo wathu wa tsiku ndi tsiku, anena zambirimbiri, atichitira maupo ambirimbiri, tisaziyikire kumtima. Ife tiyang'ane kuti Mulungu akuti chani, tichite zimene Mulungu akufuna. Ndipo tikachita zimene Mulungu akufuna, awawa amene akupanga zinthu zonena kuti ife tilephere munjira zosiyanasiyana kuti tikwanirise zolinga zawo, azachita manyazi, chifukwa Mulungu sataya ana ake. Mulungu amakhala ndi ana ake. Tikamakumana ndi mavuto chifukwa kuti ife tikukwanisa zolinga za Ambuye Mulungu, tisataye mtima, chifukwa Mulunguyo azakhala nafe. Mulunguyo amakhala nafe, ndipo Mulunguyo azatiteteza ndi kutiteteza nthawi ina iliyonse. Ndipo Mulungu azapitiriza kutidalisa, kutipasa zaulere zimene tikuzisowa kapena mphamvu, the courage we need for us to carry on. Choncho ifeyo tikuyenera kulimbikirabe ndi kukwanirisa zolinga za Ambuye Mulungu pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, ndi tsopano, ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen.